Jésus, tu es Dieu. Jesus, you are Lord. Nous voulons parler de toi. We want to speak on your behalf. Parle à nos cœurs. Speak to our hearts. Laisse que cette parole Let these words nous transforme. transform us. Car la Bible dit, Because the Bible says, il leur envoie la parole He sent the words, et la parole est guérie. and the word healed them. Merci Seigneur. Thank you, Lord. Gloire et louange à toi. Glory and the honor to Nous you. sommes là pour t'écouter. We are here to listen to you. Merci pour les cœurs que tu as disposés Thank you for the heart, the one you dispose, afin de t'écouter. so they can hear you. Loin de nous tout ce qui est de l'ennemi. Far away from us, everything come from enemy. Au nom de Jésus. In Jesus' name, Et que tu règnes en ces lieux. may you reign in this place. Sois notre maître. Be our master. Au nom de Jésus. In Jesus' name, Amen. amen. Acclame le roi, acclame le roi. Clap for the King. Amen. Nous bénissons encore l'Éternel pour aujourd'hui. We bless the Lord for today. Amen. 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 Toi qui as eu la grâce d'être là, You got the grace to be here. tu dois dire merci à Dieu. Should say thank you to the Lord. Amen. Amen. Alors moi, je me pose toujours des questions. Myself, I always ask questions. Okay. It's okay. It's okay. Anyway, niko na wewe hapa, nitakuwa nakushikisha tu hapa. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Tufanye nini kidogo chini. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Hier nous étions ici. Yesterday we were here. Amen. Ici c'était presque plein. This place was almost full. Alléluia. Mariette était ici. Mariette was here. Amen. That was good, right? Amen. Et Dieu nous a bénis hier. God blessed us yesterday. Ce n'était pas nous qui avons organisé ce We concert, are not the one who organized cette this journée. concert. Et cette place, Dieu a fait grâce que nous soyons ici. See, this place, God give us the grace to be here. Moi, tout ce que Dieu peut nous donner, Everything God may give it to us. si c'est pour la gloire de Dieu, If it's for the glory of God, on doit laisser aux autres aussi we le have to faire. release to us to use it. Ces groupes ont commencé les répétitions, ça fait au moins 3-4 mois qu'ils This répètent. group, they start their practice now is 2 to Depuis 3 le months. winter time. Amen. Et comme je vous dis toujours, As I always tell you, on écoute Dieu, on ne veut pas faire comme tout le monde le fait. we always listen to God who doesn't do what others are doing. Alléluia. Et c'est ça aussi ma prière. Quand je me mets devant vous ici, That is my prayer as well. When I'm standing je in me front mets of avec you, beaucoup d'assurance I'm unsure myself parce que je sais celui qui nous a envoyés. because I know the one who sent us. Alléluia. Amen. Vous vous souvenez qu'un jour je vous ai dit que Paouni m'a dit qu'on puisse demander au pasteur qui a prêché le dimanche ici. Remember I told you that Paoni asked me to call for the pastor who C'est came last Paouni week. est venue, ma fille. It's my daughter who came. Et m'a dit seulement, Daddy, can you call Pastor Dave to come to preach? Et ça fait presque une année, on ne s'écrivait plus. He spent like a whole year. We were not texting one another. Alléluia. Amen. Et moi, je lui avais, parce qu'il nous avait donné certains papiers qu'on devait remplir. He gave us some of the paper we should fill in. Amen. Alors, mais je lui ai écrit un texte. I just texted him. Moi, j'ai cru que j'ai envoyé le texte. I thought I sent the text. Bon, c'était resté là-bas. Moi, j'attendais que lui il me To réponde. remain the screen, I was expecting his answer. Alléluia. Lui aussi, de son côté, il attendait que je lui appelle. And on his side, he was expecting me to call him. Et ça a fait presque une année. To spend the whole year, Amen. On ne se communiquait pas. we were not. Mais in touch. regarde, Dieu a touché Paouni. Now look how God touched the daughter. Souvent, quand Paouni me dit des choses, moi, parce que
je ne néglige pas. Most of the time when my daughter is telling me things, I don't neglect it. Amen. Quand je sortais de ma chambre, When I was just coming out I mean, from my Daddy, room, can you just call Pastor Dave to come to preach? he told me that word. Amen. Amen. Vous avez vu ce qui s'est passé le dimanche ici. You saw what happened last week. Amen. Nous avons témoigné la personne qu'on a prié pour elle qui est guérie de cancer. We just testified the lady we prayed for that was healed for Et cancer. c'était le même problème que les pasteurs avaient aussi. Vous avez vu ici, It was avant the de same prêcher. problem Pastor had. You saw it here before I preached. Alléluia. Amen. Je ne vous ai dit, je ne peux pas vous dire maintenant là ce qui est passé après ça. I won't tell you now what happened later after Alléluia. that. Il y aura un temps. Mais The time will come quand ils ont quitté ici, when they left here. ils sont partis prier pour notre They business. went to pray for her business. Et sa femme a acheté même un paquet là de... Even his wife bought support a packet. Ils ont prié. They prayed. Après ça, After that, ils ont béni l'église. they blessed the church as well. Alléluia. Je ne te dirai pas encore. I won't tell you yet Alléluia. Ce que Dieu a fait. what God did. Alléluia. Amen. Sitakwambia kwanza sai. I won't tell you now. Alléluia. Amen. Amen. Tu vois, Paouni a dit, You see, Paoni just moi said, j'ai obéi aussi. I obey as well. Et quand il est venu prêcher, When he came to preach, nous avons donné les témoignages de la femme que vous avez suivie, que j'ai conduit sur Uba, qui était, le docteur avait dit qu'il va mourir. On lui a donné l'espoir et la femme est guérie de we cancer. just give the example for the lady. Elle a envoyé praying, son and témoignage. he sent his On a donné les testimony as témoignages well, ici. and then we Et give more c'était le même testimony. problème que les It pasteurs was the same avaient. problem pastor was facing. Suivez très bien. Quand on vous dit Dieu est ici, When they are telling you God is here, alléluia. Écoutez, moi, listen. hier, on parlait avec Maman Déborah. Yesterday I was talking to my wife. C'est le temps de poser des questions. It's time to ask questions. Je suis encore avec vous ici. I'm still together with you here. N'attends pas que les choses vont changer. Don't expecting when things will Oh, change. pasteur, onekane tena anakuwa busy. We don't see pastor anymore. He become Alléluia. busy. Le Seigneur est en train de nous amener dans une autre The dimension. Lord is taking us Si to toi, another tu ne dimension. vois pas, If you doesn't see, c'est ton problème. it's your Moi, problem. je regrette pour les gens qui sont distraits. I'm just regretting Tu vois, for les those gens, les who are dimanches, ils restent à la distracted. maison. And those kind of Ils people viennent quand ils Sundays, they veulent. doesn't even come to church. They come when they feel like. Ici, dans cette Here in église, this church, les gens vont courir pour jouer aux instruments people will ici. run to play Les drums. gens vont commencer à courir même pour faire la modération dans People will cette run to église. do moderation in this Je vous church. dis, I'm telling je you, vous avais dit, I told you already. et vous verrez ça s'accomplir. You will see it accomplished. Alléluia. Amen. Et le pasteur, quand il a prêché ici, When he preached here, et après, later, it's which one? I don't know why he doesn't talk well. Okay. We have a new technology now, okay? Tu as maîtrisé vizuri. Funga kwanza lingine. Amen. Now, unaona ile siku tulifanya jana hapa, ça nous a béni. Maintenant, on peut tout contrôler ici. Amen. Je peux être ici. I On may n'a be pas here. besoin de blessing là-bas. Je peux être ici et balancer tous les sons. I may be here and they control all the songs. I don't need blessing. Mwenye anasumbua na mshukisha kidogo. If somebody make a noise, I can reduce him on my iPad. Amen. Amen. Alléluia. On Amen. peut contrôler maintenant tout ici. Les I sons, can la control guitare, tout. every Ici. guitar and the Je sounds peux être here. là-bas. I may be down On there. peut tout faire. Amen. We may do everything. C'est à partir d'hier, nous, on a donné la salle. It's only yesterday we gave the D'autres room. personnes ont loué le Seigneur. As they Les praise the gens Lord. étaient bénis. Si People Pasteur were John blessed était here. là, Pastor John was il y here. avait plein de gens ici. There were a lot of people here. Alléluia. Amen. Et ils ont dit, Pasteur, merci beaucoup. They say, Pastor, thank you a lot. Écoutez, nous payons notre courant, nous We are payons paying tout. our electricity, On les avait everything. demandé zéro. We never asked Rien. anything, even $0. Alléluia.
Amen. On les a donné la place. We just gave them the Ils ont loué place. Dieu. They praised Ils ont God. tout fait. They did Et après, everything. ils ont prié pour nous. Later they prayed for us. Alléluia. Amen. Et parmi ces gens qui sont venus, Among those people came. ils nous ont encore démontré comment on peut utiliser notre mixeur. They show us how to use our mixer. Alléluia. Amen. Vous allez voir, même les installations ont changé. You will see when Et ils ont the fait way ça pour nous aussi. they are the one who did everything for us. Alléluia. C'est pourquoi il faut écouter Dieu. That is why we should hear Il faut God. écouter Dieu. You should hear God. Ne néglige pas. Don't neglect it. Écoute Dieu. Listen what God Alléluia. says. Parfois, ce sont des choses simples. Sometimes it's an easy thing. Tu ne sais pas You doesn't dans know quelle direction ta in bénédiction va which venir. direction your blessing is gonna come. Ce que tu négliges là, What you are neglecting c'est there, souvent ce que Dieu that utilise. is what God uses. Alléluia. Amen. Ce que tu What négliges, you are neglecting, c'est souvent ce que Dieu va most of utiliser time is what pour God will t'élever. use to lift you up. Alléluia. Amen. Amen. Alors, nous bénissons le Seigneur pour ça. We bless the Lord for that. Amen. Cette église est bénie. This church is Ne blessed. t'en faites pas. Don't worry. Les chaises ici vont remplir. Those chairs will be full. On aura des kilts et des kilts. We will have different service. Ah, pastor anapenda kulota sana. Hapana, il faut kulota. Pastor is just having the Alléluia. dream. Alléluia. Amen. Je vous dis, je sais ce que je vous dis. I know what I'm telling you. Qui croit à ça? We believe in that. Alléluia. Amen. Few people believe, right? Okay, let us see. Alléluia. Amen. Tu le verras. You will see. Ça va se faire. It will Les gens accomplish. vont se bousculer ici. People Comment will ça va? be like- Tu vas kamate micro. People will be fighting in the altar here to get the Ce microphone. temps-là arrive. That time is coming. Le temps arrive. The time is coming. Alléluia. Ce temps-là arrive. That time is coming. On a parlé de l'aveuglement ici. We spoke about blindness here. Omba Mungu akufungule macho. Ask God to open your spiritual eyes. Tu as dit de t'ouvrir les yeux. Tell God to open your spiritual Que tu eyes vois so you may see, pas comme tout le monde les voit. not like others how they see. Alléluia. Amen. Sois positif. Just be positive. Quels que soient les problèmes, No matter problems, sois positif. be positive. Vous voyez, moi, je dis toujours à Maman Déborah, You know, même you s'il see y a me, des I problèmes, always tell my wife, Même even I'm s'il y a des facing combats, problem battles, je vais dire à Maman I'll Déborah, tell my wife, préparez les foufous, just prepare je the vais food. manger. I wanna Et eat. je pars dormir. And I go to Pia sleep. kesho Mungu atashughulikia. Tomorrow God knows. Alléluia. Amen. Je ne passe pas mon temps na basusi. I don't waste my time to think now the high blood went j'ai pas high. ça. No. Oh, nilikuwa na waza I sana. was thinking a lot. Mtu anawazaka tu nilikuwa na You men waza. always think Tension ikapanda. the high blood went Utakufa high, siku you will ingine die tension. just like that. Écoutez, tension inawaka briske. Or Ça the peut te high tuer blood briske, may la just tension. kill you just in a second. Moi, j'ai pas le temps de penser beaucoup. I don't have that time to Je think a vais lot. faire ce que je peux I faire. will do what I Et le can. reste, le Seigneur fera. And the remaining God will do it. Alléluia. Amen. On va parler d'un thème aujourd'hui. Today we're going to speak to a team. Amen. Amen. On va parler de ce qu'on appelle la barque. We want to speak about what's called the boat. Good job. Amen. Amen. Alléluia. Amen. La barque. The boat. Amen. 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 You good? Yeah. Your microphone? Mm-hmm. Speak. Hello. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Alléluia. Amen. On doit parler de la barque. We're going to speak about the boat. Écoutez, Listen, quand tu pars sur YouTube, when you go on YouTube, on a parlé de beaucoup de choses. they spoke about a lot of things. Mais je ne sais pas si vous
trouver le temps de revoir un peu nos enseignements But I et don't know if you'll find pratiquer the dans ta time vie. to check our teaching and the practices Mais moi, it's je in our vois life. ici dans cette église, beaucoup de gens n'ont pas encore compris. Je vois les gens I ne see comprennent pas. in this church people doesn't understand. On a presque tous les enseignements là. We have all kind of teaching Je ne sais there. pas si tu pars voir nos I enseignements. don't know even if you go and view it. Moi, je vais faire mon devoir I just do my work et on avance. and we go forward. Alléluia. Amen. On parle sur le thème de la barque. We speak on the theme about the Amen. boats. J'ai toujours dit ceci. Always say this. Lorsqu'on ignore la définition de la chose, When you ignore the meaning of the things, le mal commence là-bas. that is when bad starts. Alléluia. Amen. Kama unasahau maana ya kitu, If you forgot the meaning of the things, Alléluia, inaisha. it's over. Kama unasahau If you definition, forgot the it's done for meaning, you. yeah. Alléluia. Amen. Lorsque tu ne comprends pas la définition du When you don't mariage, understand the meaning of a marriage, lorsque tu ne comprends pas when you don't la understand the définition de l'église, definition of the church, lorsque tu ne when comprends you don't pas understand la définition de la the meaning prière, of the prayer, c'est fini déjà. is done already. Alléluia. Tout ce que Amen. tu vas faire, Everything we may ça do, sera dans la it's confusion. just going to be a confusion. Alléluia. Amen. C'est pourquoi That is why cherche à comprendre d'abord I try to la understand first définition the meaning de la chose. of the things. Alléluia. Amen. Lorsque tu ignores la définition de When la we know the chose, definition of the things, le problème commence là-bas. the problem starts there. Alléluia. Amen. La barque. The boat. Amen. Amen. Qu'est-ce que signifie une barque? What is the meaning of the boat? Qu'est-ce que signifie une barque? What is the meaning of the boat? Amen. Amen. Une barque, The boat c'est une embarcation. is a things or transportation. Yes. Okay. Oh, okay. Go with the things. Is a thing, things. Yes. Because the transportation will come after. Amen. Okay. Amen. Et la barque, c'est une embarcation. You La- good, you good, you are good. Embarcation. Transportation. Yes. You good. The boat is transportation. Francisco, shuka kidogo, shuka kidogo. Shuka kidogo. Amen. Amen. C'est une embarcation Is a transportation de pêche, of the fish, fishing, yeah, for fishing, for yes. fishing ou de transport. or transportation. Transport now. Transport. Yeah, transport. Before you say the transportation, Uh-huh. Dieu n'abeba, on a utilisé Dieu à transport ça. Your transport. Hallelujah. Amen. C'est une embarcation Is a transportation de pêche of fishing ou de transport. or transport. Let me break it down. Donc, c'est quelque chose Is something qui nous aide help us à pêcher to go and fish ou pour le transport. or to do transportation. Alléluia. Amen. C'est-à-dire ni chombo inatusaidia Is an instrument to allow us tuloe to samaki go in the fish au kutusaidia kujideplace. or to assist us to do some movement. Alléluia. Amen. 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 Ça, c'est la définition. That is a definition. Lorsqu'on parle d'une barque, When they speak about the boat. alléluia. Amen. Mais tu vas te poser la question, pasteur, tu parles de la barque, est-ce que nous ici, We would ask yourself question. We are not nous from the n'avons pas boat. de l'eau ici? We doesn't have a water here. La barque va faire quoi ici? What does the boat gonna Alléluia. do here? La barque, c'est quelque chose. The boat is something. Lorsqu'on parle de la barque, When we speak about the boat, c'est-à-dire,
c'est quelque chose qu'on entre dedans, It's something we goes inside. qu'on est dedans. We stay inside. Alléluia. Amen. Et ça nous aide It assists à us faire un travail to do a work pour pêcher for fishing ou bien pour se déplacer. or to have a movement. Alléluia. Amen. Maintenant ici, Here, la barque c'est quoi? what is a boat? Alléluia. Amen. La barque c'est quoi? What is a boat? La barque ici, Here, the boat c'est ta vie. is your life. Alléluia. Amen. N'est-ce pas? Toi, tu es dans ta vie It's not you who are in your life et tu travailles and that you work. et tu te déplaces avec ta vie. You move with your life. Alléluia. Amen. Et nous allons lire dans la Bible. We're going to read in the Bible, Prenez Marc 4:35. the book of Mark 5:35. Alléluia. Amen. On va introduire aujourd'hui et on va continuer. We will just give the introduction today and then we're going to continue. Marc 4:35. The book of Mark 5:35. Amen. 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 Le premier exemple d'abord, c'est la barque, c'est ta vie. First example, the boat is your life. Go ahead, Mariette, go ahead. Mark 4:35 Yes. says, I read in the name of Jesus. Amen. As evening came, Jesus said to the disciples, let's No. cross to the other side of the lake. Mark 5:35. 4:35. Oh, 4. You good, Mariette. 4:35. So they took Jesus in the boat and started out, leaving the crowds behind, although other boats followed. Am I stopping? Continue. To what? Let me see. Continue. Just continue, I will tell you to All right, stop. I'll start again. As the evening came, Jesus said to his disciples, let's cross to the other side of the lake. So they took Jesus in the boat and started out, leaving the crowds behind, although other boats followed. But soon a fierce storm came up. High waves were breaking into the boat, and it began to fill with water. Jesus was sleeping at the back of the boat with his head on a cushion. The disciples woke him up, shouting, Teacher, don't you care that we're going down? When Jesus woke up, he rebuked the wind and said to the waves, Silence, be still. Suddenly the wind stopped, and there was a great calm. Alléluia. Amen. Amen. It's okay. Amen. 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 Haleluya. Amen. Nasoma katika jina la Yesu kitabu cha Amen. Marko 4 mstari wake wa 35. Inasema hivi, siku ile ilikuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. 37. Ikatokea dhuruba kuu, upepo mwingi, yakaipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. 38. Naye mwenyewe alikuwepo katika sheriti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza. Ule upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Amen.
Amen. Alléluia. Amen. Et nous sommes en train de parler de la barque. We are speaking on the boat. Là, j'ai les soyez bien. Chombo, ni chombo, chombo, chombo. The boat. Alléluia. Amen. Ni chombo. Alléluia. Amen. Ni chombo inatusaidia It's a boat tuloe that assists samaki us so au we can fish déplacer. or to do some Amen. movement. Ici, nous voyons que on parle d'une barque ici. Here they are speaking about the boat. Alléluia. Amen. Ici, dans cette barque, il y a Jésus. Here in this boat, Il y a there's les Jesus, disciples de there's the Jésus. disciple of Jesus. Maintenant, la question que tu dois te The poser, question you should ask yourself, qui est dans ta barque? who is in your boat? Alléluia. Amen. Maintenant, dans ta vie là, In your life now, qui est avec toi dans ta vie? who is with you in your life? Qui Who t'accompagne? is accompanying Parce you? que la Bible dit, Because the Bible nous says sommes en train de we voyager. are traveling. Nous sommes en train de We voyager. are traveling. Ce monde This ne world nous appartient pas. doesn't belong to Nous us. sommes dans ce monde, We are on this earth, mais nous ne sommes pas de ce monde. but we are not people Nous from sommes this en earth. train de We voyager. are going. Là, nous sommes. Here where we Nous sommes are, en transit. we are in transit. Nous partons quelque We are part. going somewhere. Alléluia. Amen. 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 Ici, il y avait les disciples de Jésus Here they were disciples of qui se Jesus. déplaçaient aussi. They were moving as well. Nous avons dit la barque We say the boat nous aide assist us à se déplacer. to have a movement. Are you okay? Yeah. Ok. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ici, les disciples Here the se disciples, déplaçaient avec Jésus. they were moving, Mais ils étaient dans une barque. but they were in the boat. Mais dans cette In barque, that boat, il y avait there were Jésus Jesus et ses and the disciples. disciples. Maintenant, dans ta vie, Now in your life, qui who t'accompagne is accompanying dans le voyage in the journey de ta vie? of your life? Tu es avec qui? Who are Qui you with? t'accompagne? Who is going with you? Alléluia. Amen. Et nous allons voir dans le livre de Jonas. We will see now in the book of Jonas. Alléluia. Amen. Il y avait aussi une barque. There is a boat. Il y avait aussi une barque There were boats. dont Jonas était. Only when Jonas was Dedans. inside. Il y avait les commerçants There were business qui people étaient aussi dans la who barque. were in that boat. Alléluia. Amen. Mais il y avait les histoires qui se sont passées. There something happened Dans la barque de Jonas, in that boat of il y Jonas. avait le vent qui avait The soufflé. wind was just Dans blowing. la barque de Jésus, In the boat of avec Jesus, ses disciples, with the il y disciples, avait un vent qui avait the soufflé. wind as well just blow. Alléluia. Amen. Dans ta In vie, your life, tu dois savoir, you have to know. il y aura des vents qui vont you will souffler. have a wind who's Mais gonna qui blow. est dans ta barque? But who is with you in that boat? Alléluia. Amen. Écoutez, Listen. ce n'est pas parce que tu es It's chrétien not because you are a que Christian tu vas mener ta vie comme that you ça. just lead your life Non, as il y you aura want. des vents. No, you will face some Il y aura winds. des vents. You will face some Les winds. vents de maladie. The wind of sickness. Les vents de problèmes. The wind of problems. Ça va souffler dans It's ta gonna vie. blow in your life. Mais pose-toi la But question. ask yourself a Quand question. les vents vont When those venir, winds will come, qui est avec toi who is with you dans ta in barque? your boat? Tu es avec qui Who is with you dans ta vie? in your life? Quand tu conduis ta vie, When you are leading tu your life, conduis avec qui? who are you leading Qui with? est dans ta vie? Who is in your life? Alléluia. Amen. Ici, Here, dans la première barque, in the first boat, il y avait les disciples there were disciples, et Jésus dedans. and then Jesus was Le inside. vent est venu. The wind came. Le vent est The wind venu. came. Mais Jésus dormait. Jesus was sleeping. Alléluia. Amen. Et les disciples And the disciple étaient effrayés. was afraid. Le vent a soufflé. The wind came. Écoutez, Listen, les vents the winds n'avaient même pas peur didn't even afraid que Jésus était that dedans. Jesus was inside. Alléluia. Amen. Si If les disciples the disciple qui étaient avec Jésus, who was with Jesus, qui est Dieu, who was God, mais le vent but the winds n'avait pas eu peur didn't de afraid souffler. to blow, De souffler. to blow. Le problème The problem n'est pas d'abord le vent. was not the wind. Qui était derrière ce Who vent? was behind that wind? Alléluia. Amen. Le vent a soufflé. The wind blow. Qui a fait que le vent souffle? Who make the wind to blow?
Parce que Jésus, Because Jesus, il voyageait he was just traveling pour une mission. for a mission De l'autre bord, to other side. il a dit aux disciples, His disciples, montons dans la barque, let's go in the boat. nous voulons traverser We wanna cross over de l'autre bord, to other side. parce qu'il y a une mission. Because there is a mission. Alléluia. Amen. Dans ta vie, In your life, tu as une mission. you have a mission. Tu as une mission. You have a mission. Tu dois savoir, You have to know le vent the wind va souffler. has to blow. Le vent The wind va souffler. will blow. Mais qui est dans And ta barque? who is in your boat? Quand le vent va souffler, When the wind is going to come, qui est dans ta barque? who is in your boat? Est-ce que la personne qui t'accompagne Is a person accompany you? est capable He's able de stopper le vent? to stop the wind. Alléluia. Amen. Parce que tu peux être avec des gens. Because you may be with people. Quand le vent souffle, When the wind comes, et il t'enfonce encore. then they are putting you Il down. t'enfonce They are encore. putting you Tu down. peux avoir des amis. You may have Quand friends. tu as des problèmes, When you are facing il problems, t'enfonce encore. they are pushing you Mais il y a down. d'autres amis. And the other Quand les friends, problèmes when viennent, the problem tu te comes, dis ça va aller. they are giving Ça you va hope. marcher. Everything will Ne go lâche well. pas. Don't release. Ne lâche pas. Don't release. Ça va aller. Everything will go well. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Tu vois, parfois, maman Déborah me dit, You see, sometimes my wife will telling mais me, toi, you, même quand on a des problèmes, even when we are facing tu dis problems, toujours ça va you passer. always tell me it's gonna pass. Ça va passer. It's gonna pass. Ça va It's passer. gonna pass. Et jusqu'à ce que tu vois les problèmes Till the passer. end, the problem is passing by. Alléluia. Amen. Parce que je sais Because I know qui est dans la barque de who ma is vie. the boat of my life. Jésus est là. Jesus is there. Jésus est là. Jesus is there. Qui a calmé le vent. Who stopped the winds? C'est ça l'assurance. That is assurance. Alléluia. Amen. C'est ça l'assurance. That is Quand assurance. je vous dis les choses When I'm ici, telling you things ce n'est here, pas parce que moi je suis it's fort. not because I'm Mais strong. celui qui est dans moi But the one who's in est me plus fort. is more than- Le nom c'est The Jésus. name is Jesus. Christ de Nazareth. The Christ of Nazareth. Alléluia. Amen. C'est pourquoi je parle avec That is why assurance. I'm speaking with Quel que soit assurance. le combat, No matter battle, je sais, I know celui qui est dedans the one that is in me va stopper He's les gonna vents. stop the winds. Il va stopper. He's gonna stop it. Alléluia. Amen. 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 Tu vois, moi, avec maman Déborah, You know me and my wife, on parle comme si on s'est marié demain. we speak like you Yeah. just get married Je yesterday. peux être au travail, il est de l'autre côté. I may be at On work peut as a passer le side, temps we au can téléphone. spend more time on On phone. parle sur la We're famille. just speaking on On our parle family. sur la vie. We speak On on parle life. sur la parole We de speak Dieu. on the word of God. Elle pose des questions. She asks Je questions. réponds. I respond. Alléluia. Alléluia. Amen. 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 Et quand on parle, When we are speaking, moi, je n'ai pas les paroles de découragement. I don't have a word of Alléluia. discouragement. Je sais I know qui est dans ma barque, who is in my boat, qui est dans ma vie. who is in my life. Alléluia. Amen. C'est pourquoi je marche avec assurance. That is why I'm working with assurance. sais. I know. Il a dit à Habakkuk, He told Habakkuk, sois toujours à ton poste. be only in your post. Même si la prophétie tarde, Even the prophets take time. attends-la. Just stand Elle there s'accomplira till it's accomplished. certainement. What I said. Jésus est vivant. Jesus is alive. N'ayez pas peur. Don't be afraid. Alléluia. Amen. Quand moi je vous dis, When I'm telling you, soon we'll build a church, yeah, the good church, karibu tutajenga kanisa nzuri with our vision. na maono yetu. Hallelujah. Pastor John, unaingia mu bureau yako unekala. You go to your Mariette, office and the you enter in seats. your office, you say, oh my God, God is good. That's my dream. Ile ndio ndoto I'm yangu. dreaming working Ninaota with my people, working together with me. kuongea na watu wangu, kutumika Amen. na watu wangu pamoja. Now we will move somewhere, Mama Nadine, to interpret. Tutaenda fasi Unaacha ile moja na kazi, mama Nadine, utaacha. unaacha ile We leave kazi. it. We go just to interpret. Tunaenda tu And kufanya kazi ya after that, kuinterpret. you Baada ya have a big kule envelope more unakuwa than what you have every na month. envelope yako ya You believe mzuri, that? naamini. Hallelujah. Amen. Mariette, I will go with you somewhere. And, Naenda na wewe you go fasi for moja, the youth tunaenda tu meeting. kwa meeting ya Just you vijana. preach. When you finish, Unahubiri, and you come ukimaliza back, unakuja you na full envelope in yako. your pocket. Amina. I'm dreaming it will happen. Can you clap Itafanyika. your Unaweza hands for pigia Jesus? makofi Bwana Yesu. Hallelujah. Amen. Ces questions qui est dans ta barque. Who is in your boat? Tu es avec qui?